Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ҫутӑ кун илемӗ пурин валли те ҫитет. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ырӑ кун пултӑр Чӑваш Енӗмӗр, тӗнчемӗр. Ырӑ кун пултӑр Алексей. Ырӑ кун хаклӑ телекуракансем, ырӑ ир, паллах, пӗтӗм чӑвашсене, мӗн тӗнчипе саланнӑ пӗтӗм чӑвашсене сывлӑх сунатпӑр. Сире, сирӗнпе пӗрле паян эпир ҫут тӗнчене вӑранакансем, килекенсем Ирина Лампасова. Тата Алексей Иванов. Алексей, тӗрӗсех каларӑн, мӗн-ма тесессӗн пире республика тулашӗнче те кураҫҫӗ. Нумай пулмасть ҫеҫ Самара тӑрӑхне кайса килме тӳр килчӗ те, унта та кураҫҫӗ те, эпир чӑваш наци телевидени пӑхатпӑр теҫҫӗ, питӗ савӑнтарать. Ҫавӑнпа та эпир инҫетри, аякри ҫывӑх тӑвансене те салам тетпӗр. Салам яратпӑр. Ирина вара мӗнлерех пурӑнаҫҫӗ унта чӑвашсем? Пирӗнтен уйрӑлсарах тӑраҫҫӗ е тата Питӗ тунсӑхлаҫҫӗ, питӗ тунсӑхлаҫҫӗ, питӗ пысӑк салам каласа ячӗҫ. Мӗнле тӗллевпе кайса килне те малалла эпӗ пӗлтерӗп-ха, каласа парӑп. Унччен вара, паллах, ҫак самантра пирӗнпе пӗрле ире пуҫлакансене манӑн тепӗр хут сывлӑх сунас килет. Тата ире, паллах, эпир тӗрлӗрен пуҫлатпӑр. Кам тӑват сехетре тӑрать, кам пилӗк сехетре. Пирӗн пек тӑват сехетре тӑракансем те чылайӑн. Ҫавӑнпа та, Ирина, хӑвӑн кӑмӑл-туйӑмпа еплерех вӑранатӑн телекуракансене мӗнлерех сунмалла пирӗн ирхине ҫӑмӑлрах вӑранмашкӑн? Ман шутпа, чӑнах та, Алексей, ял ҫынни вӑл питӗ ир тӑрать, ир-ирех ура ҫинче тӗрлӗ ӗҫ пурнӑҫласа ӗлкӗрмелле. Унсӑр пуҫне ӗҫе те чупмалла, апат-ҫимӗҫне те хатӗрлемелле, ачи-пӑчине те вӑратмалла, шкула ӑсатмалла, ача садне ӑсатса ямалла. Ҫавӑнпа та манӑн ҫак самантра телекуравҫӑсене, ачасене вӑратма иртерех ыйтас килет. Мӗншӗн тесессӗн 10 минут юлсассӑн ача вӑл макӑрма та пуҫлать. Ҫапла вӗт вӑхӑт ҫитсе пыраймасть. Ҫавӑнпа та лӑпкӑн ҫеҫ илемлӗ кӗвӗ ярса эсир хӑвӑр юратнӑ ачӑрсене вӑратма пултаратӑр. Апла пулсан вӑратмашкӑн эпир пулӑшма хатӗр, хусканусем те тума тен, илемлӗ юрӑ тен лартса парӑпӑр куракансене. Паллах, паянхи куна эпир илемлӗ юрӑ кӗвӗпех пуҫлатпӑр. Юратать тӑван мана, ялан чӗнет хӑнана. Эпӗ туслӑ юрӑ-ташӑпа лара-тӑра пӗлместӗп хӑнара. Эпӗ туслӑ юрӑ-ташӑпа лара-тӑра пӗлместӗп хӑнара. Юрла, ташла, шӳтле кул, вӑрӑм пулӗ сан кун-ҫул. Юрлакан, ташлакан, шӳтлекен, кулакан ватӑлмасть нихӑҫан. Пурӑнма пӗлсен кӑна пурнӑҫ чӑн та пит аван. Савӑнма пӗлсен кӑна ҫӑмӑлрах ҫак пурнӑҫра. Савӑнма пӗлсен кӑна ҫӑмӑлрах ҫак пурнӑҫра. Юрла, ташла, шӳтле те кул, вӑрӑм пулӗ сан кун-ҫул. Юрлакан, ташлакан, шӳтлекен, кулакан ватӑлмасть нихӑҫан. Алина Михайлова юрӑҫ юрласа, ташласа эрнекуна кӗтсе илме сунчӗ. Тата, паллах, умра канмалли кунсем, ҫавӑнпа та юлташсем, тӑвансем. Акӑ ӗҫ эрни вӗҫленсех пырать, умра вара канмалли кунсем. Унччен вара паянхи кун мӗнпе асра юласса та пирӗн пӗлтерсех пымалла. Паллах, эрнекун питӗ тухӑҫлӑ кун тесе палӑртмалла паян. Эрне вӗҫленни Ирина палӑртрӗ ӗнтӗ. Ӗҫлӗ эрне вӗҫленет, анчах та умра вара тата та ӗҫлӗ кунсем пур. Мӗнлерех кунсем-ха вӗсем пирӗн? Паян уяв тесе палӑртас килет. Манӑн ҫак уявпа сана та саламлас килет, Алексей. Мӗншӗн тесессӗн авӑн уйӑхӗн 17, 18, 19-мӗшӗсенче эпир Раҫҫей шайӗнче Патшалӑх Думин депутачӗсене суйлатпӑр, Чӑваш Енре вара Патшалӑх Канашӗн йышне ҫӗнӗрен йӗркелетпӗр. Паян вара шӑпах та пирӗн хӑна та пур. Эпир хӑнапа паллаштарасшӑн. Пирӗн патра паян Чӑваш Республикинчи тӗп суйлав комиссийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Игорь Васильевич Михайлов. Игорь Васильевич, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ ир сире. Ырӑ ир, Алексей. Ырӑ ир, Ирина. Ырӑ ир, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Мӗнле кӑмӑлпа ҫитрӗр-ха эсир паянхи кӑларӑма? Ырӑ кӑмӑлпа. Паян суйлав комиссире ӗҫлекенсемшӗн яваплӑ кун. 17-мӗш, 18-мӗш, 19-мӗш авӑн уйӑхӗнче пирӗн суйлав кунӗсем иртеҫҫӗ. Ҫав виҫ кун хушшинче эпир Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн Думин депутатсене тата Чӑваш Республикин Канашӗн депутатсене ҫӗнӗ шайне суйлатпӑр. Ҫавӑнпа та паянхи куна сакӑр сехете Чӑваш Республикинче 1108 суйлав участоксем уҫӑлмалла, сакӑр сехете участоксем хатӗр, вӗсем суйлавҫӑсене кӗтеҫҫӗ. Эсир вара хӑвӑр астӑватӑр-и пӗрремӗш ҫакӑн пек суйлав енпе хӑҫантанпа ӗҫлеме пуҫланӑ пӗрремӗш утӑмсене тенӗ аса илӳсем мӗнлерех килеҫ-ха сире? Ман вара Алексей Игорь Васильевич хӑй суйлама кайнине аса илме ыйтас килет. Шӑпах та. Астӑватӑр-и ҫак куна? Улталас килмест, астумасть пуль. Но анчах та суйлав системине эп маларах та лекнӗ. 18 тултаричченех эп астӑвап студент чухнех, пӗрремӗш курс чухне пӗр кандидата суйлама пулӑшнӑччӗ. Апла ҫакӑнтанах сирӗн ӗҫ пуҫланса кайнӑ. Суйлав туртӑмӗ ҫавӑнтан пуҫланчӗ пуль те пӗрремӗш курсра вӗреннӗ чухнех. Игорь Васильевич, сирӗнпе ҫывӑхрах паллашар-ха. Эсир хӑш тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ? Эпӗ Патӑрьел районӗнчи Татмӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, 1983 ҫулта. Суйлав комиссине вара миҫемӗш ҫулта килтӗр? Суйлав комиссине эп Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренсе тухнӑ, юридический факультетӗнче. Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссине эпӗ 2011-мӗш ҫулта лекрӗм. Ҫавӑнтанпа унта ӗҫлеп. Ноябрь 2000 пӗлтӗр ноябрьтенпе Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗн пуҫлӑхӗн ҫум пулса ӗҫлеп. Унччен вунӑ ҫул хушши тӗп суйлав комисси членӗ пулса ӗҫленӗ. Питӗ яваплӑ ӗҫ, паллах, сире. Яваплӑ ӗҫ. Ну, мана суйлав системинче ӗҫлени килӗшет. Ҫавӑнпа та йывӑрлӑхсене курмасӑр ӗҫлеме кӑмӑллӑ. Телекуравҫӑсене калас пулать, суйлав пирки юрать пуль пӑртак каласа пама. Суйлав кунӗ вӑл виҫ кун кӑна мар, партисем, кандидатсем тата суйлав комиссийӗ ӗҫченӗсем эпир маларах ҫав ӗҫе хутшӑнатпӑр. Паянхи куна пирӗн Чӑваш патшалӑх канашӗн депутатсене 44 депутат суйланать. Ун 22 депутат парти списокӗпе суйланаҫҫӗ, 22 пӗр мандатлӑ округсемпе. Пурӗ вунӑ парти хутшӑнать ҫак суйлава. Кандидатсем тӑватҫӗр ытла яхӑн, ҫавӑнпа та сасӑлавҫӑсен, суйлавҫӑсен суйламалли нумай. Мӗнле парти е кандидат. Кашни пӗр мандатлӑ округа тӑваттӑпа пилӗк кандидат таранччен хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вырӑсла каласан конкурентлӑ суйлав пулмалла пирӗн ман шутпа. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутатсене илес пулсан, пирӗн Чӑваш Республики икӗ округа пайланать. 37-мӗш Канаш пӗрмандатлӑ округ тата 38-мӗш Шупашкар пӗрмандатлӑ округ. Канаш округӗнче сакӑр кандидат тӑратнӑ, Шупашкар округӗнче тӑхӑр кандидат. Ҫавӑнпа та, мӗнле калас, пур кама суйламалӑх, суйламашкӑн. Паллах, ҫӗнӗлӗхсемсӗр те мар пулӗ. Кӑҫалхи суйлав ытти ҫулхисенчен мӗнпе улшӑнса тӑрӗ? Кам суйлав системинче нумай ӗҫленӗ, вӗсем пӗлеҫҫӗ, кашни ҫул ҫӗнӗлӗхсем пырсах тӑраҫҫӗ. Калас пулать, йывӑрлӑхсем те пур. Ну, пӗтӗм тӗнче, пӗтӗм ҫӗршыв коронавирус инфекцине хирӗҫ кӗрӗ. Ҫавӑнпа та суйлав системине кута лекрӗ. Ҫавӑнпа та пӗлтӗртен пуҫласа кашни суйлавра эпир сывлӑха сыхлас хатӗрсемпе усӑ куратпӑр. Комиссине кӗричченех термоконтроль пулать. Кашни сасӑлакана температурине виҫеҫҫӗ. Перчетке параҫҫӗ, пӗрре усӑ курмалли ручка параҫҫӗ тата маска параҫҫӗ. Игорь Васильевич. Кашни суйлакана. Енчен те ҫын температурӑпа пырать пулсассӑн ун пек ҫынна вара мӗнле майпа суйлаттараҫҫӗ? Кунта пӑхас пулать. Ҫыннӑн температура е вӑл вӑйлӑ чирлӗ пулсан уйӑрса хума пултараҫҫӗ, каран вара ну, пӑхаҫҫӗ, мӗнлерех хӑйне вӑл тытать. Е, может, пӑртак кашни пысӑк температура вӑл чирлине пӗлтермест коронавируспа. Может, хӑйӗн организмӗ ҫамӗтерех е пӑртак шӑннине пула температура хӑпартать. Мӗнле каласан, все равно маска пур, дезинфекци шӗвекӗсем параҫҫӗ, ҫавӑнпа усӑ курма май пулать. Ӑна уйрӑм сасӑлаттараҫҫӗ. Ӑна уйрӑм, да. Кӗнӗ чухнех пирӗн Роспотребнадзор хушнипе пула кашни комиссире лентӑпа, скотч лентисемпе уйӑрса хунӑ. Пӗр метр, метр ҫурӑ расстояние пулмалла суйлавсем хушшинче. Ҫавӑнпа та пӗтӗм рекомендацине эпир тытса пыратпӑр. Кашни комиссире ҫав рекомендацине ҫирӗппӗн тытса пырасса шанатпӑр. Ҫавӑнпа та калас пулать телеграфсене суйлава хутшӑнма хӑрамалла мар. Суйлав 3 кун пырать. Ҫавӑнпа та ҫав 3 кун хушшинче эпир шутлатпӑр ӗнтӗ пысӑк нумай ҫын пӗрле пулмаҫҫӗ ҫав суйлав лаптӑкӗсенче. Кам иртерех килет, кам кӑнтӑрла килет, кам каҫпа килет, кам эрнекун, кам шӑматкун, кам вырсарникун. Ҫавӑнпа та ҫав 3 кун хушшинче эпир шутлатпӑр ӗнтӗ суйлав ирттерни сывлӑхшӑн сиенлӗ пулмасть тесе. Пӗлтӗрхи суйлав та ҫавна кӑтартрӗ. Суйлав хыҫҫӑн эпидеми чирлекенсем хушшинче пулмарӗ. Калас пулать тата суйлав комиссии членӗсем хӑйсем те прививка тунӑ тесе паянхи куна 65% суйлавҫӑ комиссии членӗсем прививка ирттерни. Эпӗ хам та уйӑх калла иккӗмӗш компонентне турӑм, ҫавӑнпа та мӗн хӑрамасӑрах суйлава хутшӑнатпӑр, ӗҫне йӗркелетпӗр. Тата, паллах, манӑн аслӑ ӑрури ҫынсем пирки те ыйтса пӗлес килет. Тухса ҫӳреймеҫҫӗ. Вӗсем патне вара килме пултараҫҫӗ киле? Ку суйлавра та малтанхи суйлавсенчен пекех киле килме май пур. Вӗсем 10 кун маларах комиссине е шӑнкӑравласа, е ҫын витӗр, е хӑйсем каласа реестрсем тунӑ. Ҫак виҫ кун хушшинче те ҫав реестра йӗркелесе пыраҫҫӗ. Вара икӗ комисси членӗсем тата общество сӑнавҫисем е парти кандидат сӑнавҫисем ҫав ҫынсем патне киле килеҫҫӗ. Ещӗкпе вӗсем бюллетеньсем параҫҫӗ. Вӗсем килӗнчех сасӑлама пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхсем пирки калас пулсан, ҫӗнӗлӗхсем нумай, хӑйне евӗрлӗхсем те нумай. Кӑҫал эпир хушма форма тепӗр сасӑлав пур. 400 ытла яхӑн ялсем Чӑваш Республикинче кӑшта суйлав участок помещенийӗсем ҫук тата ҫул-йӗр пирки йывӑртарах. Ҫав ялсене комисси членӗсем хӑйсем машинӑпа кайса сасӑлав ирттереҫҫӗ. Вӑл ҫӗнӗ евӗрлӗх. Малтан пӗлтӗртенпе. Сасӑлав пуҫлансанах. Сасӑлав пуҫлансанах. Ҫав япала эрне кунпа шӑмат кун пулать. Ҫав 400 яхӑн ялсем тӑрӑх эпир вӗсене сайтра ҫирӗплетнӗ, территориаллӑ комиссисем вӗсене уйӑрса хунӑ. Вӑхӑт пирки калас пулсан, вӗсем ҫав вӑхӑта систереҫҫӗ суйлавҫӑсене. Вот эрне кун ҫав яла 12 сехете магазинта е клуб территорийӗнче, общество пространствинче суйлав ирттереҫҫӗ. Енчен те ҫав пӗчӗк ялсенче нимле помещени ҫук пулсан, суйлав автобусра ирттереҫҫӗ. Эпир 32 автобус ҫирӗплеттӗмӗр Чӑваш Республикипе ҫак 32 автобус ҫав ялсем хушшинчи тӑрӑх ҫӳрет, суйлав ирттерет. Хӑрас пулмас, ҫав автобуссенче суйлаври помещенисем пекех плакатсем те пур, бюллетеньсем те пур, сывлӑха хӑрушсӑрлӑх маскисем те пур, пӗтӗм япаласем пур, помещени пекех. Ҫав автобуссем ял тӑрӑх ҫӳреҫҫӗ, килеҫҫӗ кайран участокри лапама. Ҫӗнӗлӗх ҫав переносной тепӗрӗнте пӗчӗк хӑйне илсе ҫӳрекен ещӗкри бюллетеньсене килсенех сейф пакета куҫараҫҫӗ. Вот ҫӗнӗлӗх вӑл сейф пакет. Пӗлтӗр кам суйлава хутшӑннӑ, вот астӑватӑр пуль, сейф пакет пирӗн пӑса тухрӗ. Сейф пакета силеҫҫӗ бюллетеньсене. Ҫыпӑҫтараҫҫӗ, ӑна уйӑрмалли хут пур, лента ҫемье хӗрлӗ лента, кайран ҫав сейфпа кӗри бюллетеньсене шкафа хураҫҫӗ. Тепӗр хӑйне евӗрлӗх вӑл кӑҫал пирӗн пӗтӗм участокра видеокамерӑсем пулаҫҫӗ. Хальччен кун пекки ман шутпа пӗрре кӑна пулнӑччӗ. Раҫҫей патшалӑх президентне суйланӑ чухне 2012 ҫулта пуль унтанпа ҫавӑн пек пысӑк масштаблӑ видеокамерӑсем лартасси пулман. Ҫавӑнпа та кӑҫал вӑл палӑртнӑ тӑрӑх эпир ҫав пӗтӗм участокра видеокамерӑсем лартатпӑр. Пӗтӗм 1108 участокри видеокамерӑсенчен 350-шӗ пирӗн Ростелеком камерисем пулаҫҫӗ. Вӗсене онлайн-трансляци курма пулать. Тата сас та пур вӗсен. Кашни участокра икӗ камера. 400 участокне эпир республика бюджечӗпе ҫирӗплетрӗмӗр. Вӗсенче тоже камерӑсем лартрӑмӑр. Юлашки участоксене эпир влаҫ пулӑшнипе кам шкулта, кам клубра камерӑсем пур, ҫав камерӑсене усӑ куратпӑр. Ҫавӑнпа та пӗтӗм участоксенче камерӑсем пулаҫҫӗ. Пӗтӗмпех саккунпа килӗшӳллӗн уҫҫӑн иртмелле. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх тата видеосӑнав центрӗ те пулмалла. Пирӗн иккӗмӗш ҫул пӗлтӗр пуҫласа Чӑваш Республикинче общество наблюдатель центрӗ уҫӑлчӗ пӗлтӗр. Вӑл Чӑваш Республикин пуҫлӑхне суйлан чухне, хӑй тытӑмлӑх органсене суйлан чухне ӗҫлерӗ. Кӑҫал та ҫав япалана тӑсрӗҫ. Ман шутпа вӑл питӗ пирӗншӗн суйлав комисси членӗсен тата суйлакансемшӗн кӑсӑклӑ япала. Мӗншӗн тесен ҫав центрта пӑхма пулать участокра мӗнле сасӑлав иртет тесе. Унта ҫав 350 участокри камерӑсем ҫавӑн ҫине тухаҫҫӗ. Унта пысӑк сакӑр экран пулать. Ҫав участоксене онлайн курма пулать. Ҫав центртах общество сӑнавҫисем лараҫҫӗ. Вӗсем закона пӑхӑнуллӑн суйлав ирттӗр тесе сӑнаса лараҫҫӗ. Ҫав центрах политика партийӗсем тата кандидатсем те килме пултараҫҫӗ. Паллах, журналистсем тата средства массовой информации хатӗрӗнче ӗҫлекен ҫынсем унтах ӗҫлеме те пултараҫҫӗ. Виҫӗ кун хушши. Питӗ кӑмӑллӑ. Тепӗр тесессӗн те ытти ҫулсенче суйлав умӗн пӗр кун шӑплӑх кунӗ пулнӑ. Кӑҫал мӗнлерех ҫав енчен? Ку та ҫӗнӗлӗх. Кӑҫалтан калас пулать, малтан пӗр кун сасӑлав иртнӗ чухне пирӗн шӑплӑх кунӗ пулнӑ, вӑл шӑматкун пулса. Мӗншӗн кӑҫал пирӗн виҫӗ суйлав кунӗ. Ҫавӑнпа та шӑплӑх кунӗ ҫуккӑ теме те пулать. Агитаци ирттерес текенсем ӗнер кӗҫнерни кун каҫпа ирттерме пултарнӑ. Паян ҫӗрле 12-рен пуҫласа агитаци тума юрамасть. Ҫавӑнпа виҫӗ кун хушшинче агитаци тума май ҫук. Кандидатсем те, паллах, хӑйсем пирки тӗрлӗрен пӗлтерчӗҫ пулӗ. Эпӗ хулара та пӑхатӑп та чӑвашла ҫырнӑ плакатсем те куртӑм. Ну, кандидатсен те, партисен те вӗсен вӗсем кӗрешеҫҫӗ суйлавҫӑ сассисемшӗн. Халӑхшӑн. Халӑхшӑн, вӗсене, вӗсем хӑйсен шухӑшсене ҫитересшӗн. Паллах, тӗрлӗ агитаци тӗрлӗрен видеороликсем те пур, плакатсем те, баннерсем те. Кӑҫалтан маншӑн кӑсӑклӑ та пулса тухрӗ, ҫӗнӗлӗх те унччен курманччӗ, чӑвашла баннерсем те. Шупашкар хулинчи республикӑра туха пуҫларӗҫ. Уншӑн ман шутпа савӑнмалла кӑна. Чӑвашла калаҫакансем нумай республикӑра, ҫавӑнпа та... Ку савӑнтарать. Ҫавӑнпа та вӑл тӗлӗнмелле мар, йӗркеллӗ япала пулман шутпа. Игорь Васильевич пӗлнӗ тӑрӑх, Раҫҫей шайӗнче халӗ онлайн мелӗпе те майӗпен сасӑлама пулать. Пирӗн Чӑваш Енре хальлӗхе ку ен ҫук-и-ха? Анлӑн сарӑлма пултарать-и вӑл пирӗн патра? Малашнехи Пӗлтӗр, пӗлтӗр Мускавра ҫав онлайн енӗпе сасӑлав репетици иртрӗ. Хӑш-пӗр кунсенче вӗсем ирттерчӗҫ. Ҫавӑнпа та кӑҫал Раҫҫей тӗп суйлав комиссийӗ ҫирӗплетнӗ тӑрӑх ҫичӗ регионта дистанционное электронное голосование тетпӗр ӗнтӗ, вырӑсла ДЭК иртет. Вӑл ман шутпа меллӗ япала. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ытти регионсем те ҫав япалана ман шутпа усӑ кураҫҫӗ. Эпир те ҫав репетицине тестирование хутшӑнтӑмӑр май уйӑхӗнче. Пирӗн 20 пин ытла ҫын заявка пачӗ. Патшалӑх портал госуслуги тепӗр ҫавӑнта кӑҫалтан ман шутпа ҫав регионсен шучӗ ӳссе пымалла. Ну, ман шутпа вӑл сасӑлава ылмаштараймасть. ҫӑмӑллӑх лартма пултаракан япала шут тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесен кашни ҫын ӗҫне пула килсе ҫӳремест, суйлав лапамне килтен е телефонтан, е компьютертан сасӑлама пултарать. Может, вӑл ҫӗнӗлӗх кӗрсе-кӗрсе пырать. Ҫавӑнпа та ытти регионсем тоже хутшӑнасса эпир тоже шутлатпӑр. Хамӑр та ҫав системӑна пӑхатпӑр. Ман шутпа, тепӗр виҫ ҫултан эпир те ҫав япалана ҫитме пултаратпӑр. Ҫапах та ман шутпа вот сасӑлав лапамне кайни вӑл темрен те паха. Уява кайнӑ пекех хатӗрленсе каяҫҫӗ ҫынсем, хитре тумланса каяҫҫӗ, пӗр-пӗрне кураҫҫӗ, тӗл пулаҫҫӗ, сывлӑх сунаҫҫӗ. Чӑнах та уяв пек ман шутпа вӑл сасӑлав кунӗсем. Шӑпах та аякран ҫынсем килеҫҫӗ, кӳршӗ регионсенчен аякра ӗҫлесе пурӑнаҫ пулӗ. Шӑпах та ҫав кун тӗл пулма пултараҫҫӗ вӗсем. Калас пулать, енчен те кам сасӑлакансем суйлав кунӗсенче ытти регионсенче пулаҫҫӗ е хамӑр Чӑваш Республикинчи ытти хуласенче, районсенче вырӑсла калӑпӑр, мобильный избиратель механизмӗ пурччӗ. Вӑл вӑл 15-мӗш авӑнччен ӗҫлерӗ. Кам та кам суйлакан суйлав кунсенче урӑх вырӑнта пулнӑ пулсан, вӑл ҫав участокри суйлав комиссине ҫирӗплетме пултаратчӗ. Е территориальный комисси витӗр портал госуслуг тепӗр функциональный центрсенчен тата хӑй участокри комиссине килме пултаратчӗ. Ҫавна пула пӗр 20 000 ытла яхӑн ҫын пирӗн ҫав майпа усӑ курчӗҫ. Ҫавӑнпа та вӗсем ҫав виҫ кун хушшинче хӑйсен калӑпӑр Шӑмӑршӑ районӗнче ҫирӗплетнӗ пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем Шупашкарта е Ҫӗнӗ Шупашкарта суйлама пултараҫҫӗ. Е ытти регионта пулсан Мускав тӑрӑхӗнче Мускавра та суйлама пултараҫҫӗ. Калас пулать только Мускав ытти регионсене кайсан вӗсем Чӑваш патшалӑх канашӗн депутатсемшӗн суйлаймаҫҫӗ. Вӗсем пӗр бюллетень кӑна илеҫҫӗ. Кашни суйлавҫӑ пирӗн Чӑваш Республикинче тӑватӑ бюллетень илет. Икӗ бюллетень патшалӑх Думин пирки, пӗри партийный бюллетень те пӗринте партисен бюллетень, тепри кандидатсен бюллетенӗ. Чӑваш патшалӑх республикин канашӗн суйлавӗнче икӗ бюллетень парти списокӗ пулать тата пӗр мандатлӑ кандидатсем. Тата калас пулать, пирӗн Ҫӗмӗрле тата Красноармейский муниципальный округсем йӗркеленеҫҫӗ. Ҫав икӗ районта пирӗн вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем ҫӗнӗрен йӗркелеҫҫӗ. Ҫавӑнта икӗ районта суйлав, пысӑк суйлав пырать. Тата ытти районсенче хушма суйлавсем пыраҫҫӗ. Ҫӗре яхӑн депутат суйланать. Суйлав комиссин йышӗпе те ман паллашас килет. Эп пӗлнӗ тӑрӑх тӗрлӗ професси ҫынни тӑрӑшать, вӑй хурать суйлавра. Суйлав комиссийӗ те вӑл общество пекех тӗрлӗ шайсенчен тӑрать, тӗрлӗ ҫынсем. Бюджетниксем те пур, хӑйне усламҫӑсем те пур, ҫамрӑксем те пур, аслӑрах ӑрури ҫынсем те, пенсионерсем те пур. Пурӗ республикӑра пирӗн тӑхӑра яхӑн пин ҫын суйлав комиссийӗнче ӗҫлет. Калас пулать, пирӗн тӗп суйлав комиссийӗ. 12 ҫын, каран 28 территорири комиссисем, кайран тата участокри комиссисем. Вӗсем эп каларӑм те 1108 участок тата ҫак суйлавра эпир ҫичӗ вырӑн вӑхӑтлӑх участок йӗркелерӗмӗр. Иккӗшӗ следстви изоляторӗнче, Ҫӗрпӳпе Шупашкарти изоляторӗнче тата пиллӗкӗшӗ Шупашкарти больницӑсенче йӗркелеҫҫӗ. Калас пулать, нумай больницасем пирӗн ҫав коронавируса пирки хӗрлӗ зонӑсем те пӗрне ҫавӑнта уйӑрнӑ. Шел пулин те ҫавӑнти сипленекен ҫынсем сасӑлава хутшӑнаймаҫҫӗ. Ну, мӗншӗн тесен, ман шутпа, пурнӑҫ тата сывлӑх, сывлӑха хӑварас суйлав хутшӑннӑ вӑл кирлӗ пул, анчах та сывлӑхпа пурнӑҫ сывлӑхран хаклӑ хаклӑ ҫук пуль тесе шан пек шутлатпӑр. Чӑннипех те. Унсӑр пуҫне сирӗн халӗ хӑвӑрӑн уяв та пур, ятарлӑ паллӑ кун. Эсир, Ирина, веҫ этот суйлав комиссийӗ пирки нумай вуланӑ пулас пулмалла. Ман питӗ хам та суйлав комиссине лекес килет. Лекме пултарать-и? Ман мӗн тумалла? Кун пирки те пӗлес килет. Алексей, сан пулас, сан та ӗҫлес килмест-и суйлав комиссийӗнче? Кӑткӑслӑ. Суйлав комиссине лекес текенсем сирӗн ман шутпа кӑмӑлсем пулсан ялан уҫӑ. Суйлав комиссине 18 тултарнӑ ҫынсене илеҫҫӗ. Унта вӗренӳ пӗлӳ шайӗ мӗнле калас кирлӗ, анчах та хӑвӑра хӑвӑр суйлав комиссине ӗҫлес шухӑшсем пулсан кӗме май пулать. Е партирен, пӗр-пӗр партирен сире тӑратаҫҫӗ, е хӑвӑр ӗҫленӗ вырӑнтан резерва тӑратма пултараҫҫӗ. Варан кайран. Территори комиссисем ҫав резерври ҫынсене комисси суйланчӗ лартаҫҫӗ. Комиссисем халь пирӗн 5 ҫуллӑха йышӑнтарса кураҫҫӗ. Суйлав комиссийӗ калас тӑрӑх, кӑҫал пирӗн чӑн та пысӑк уяв. Республика Пуҫлӑхӗ указӗ тӑрӑх 27 июльте пирӗн Чӑваш Республикин тӗп суйлав Чӑваш Республикин этот Чӑваш Республикин суйлав комиссийӗ кунне йӗркелерӗҫ. Кун пекки ытти регионсенче сахал. Пӗтӗм Раҫҫей тӑрӑх тӑватӑ регионта кӑна ҫак куна ҫирӗплетнӗ. Ман шутпа вӑл суйлав системире ӗҫлекенсен ҫынсемшӗн паллӑ япала. Вӗсен йывӑрлӑх ӗҫленине кура, хисепне кура, ман шутпа, нумай ҫын халь хӑйсене хӑйсем пӑртак мӑнаҫлӑн та тытма пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен хӑш-пӗр ҫынсем суйлав системине ӗненменнисем те пур, ӑна пытармалла мар. Унта улталаҫҫӗ, ҫырса хураҫҫӗ, ман сасӑлав ниме те пӗлтермест, маншӑн унта сасӑласа хунӑ ун пек ҫынсем те пур. Ҫавӑнпах та йывӑрлӑхсем те тухса тӑраҫҫӗ суйлав системинче ӗҫлекенсенчене укҫи-тенкине параҫҫӗ, анчах та унта мӗн укҫи-тенки те темле пысӑках мар. Но калас пулать, пӗлтӗрпе кӑҫал пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн кам суйлав комиссине ӗҫлет, унта сехет тӑрӑх тӳлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа кам нумай ӗҫлет, кам дежурствӑсенче тӑрать, вӗсем ҫав эрне хушшинче пӑртак ҫемье кӑшӑлне хӑпартма пултараҫҫӗ, ӳстерме пултараҫҫӗ. Апла сирӗн ӗҫе хаклани, пысӑка хурса хакланиех ку енчен те ҫакӑн пек кун пур пулсассӑн? Паллах, мӗншӗн тесен суйлав системинче ӗҫлекенсем вӗсем патшалӑх функцине йӗркелеҫҫӗ. Влаҫ тытӑмне ҫӗнӗрен эпир йӗркелетпӗр, закон органӗсене ҫирӗплететпӗр. Ҫавӑнпа та ман шутпа вӑл тивӗҫлӗ ӗҫ. Халь ӗнтӗ эп каларӑм, хамӑн ӗмӗте пӗлтертӗм. Суйлав комиссийӗнче ӗҫлес килет терӗм. Манӑн ҫак суйлав иртсе кайнӑ хыҫҫӑн ӑҫта пыма юрать, ӑҫта хамӑн шухӑша пӗлтерме юрать? Малтан палӑртас пулать, ҫын кӑшта пурӑнать, ҫавӑнта, наверное, этот, ӗҫлеме те, ҫӳреме те ҫӑмӑлтарах пулать пуль тесе. Эсӗр, Ирина, мӗнле районта пурӑнатӑр? Эпӗ Мадагаскар панчи, Мадагаскар панчи пурӑнатӑп. Шупашкар хулинче. Шупашкар хулинче. Вӑл пирӗн Ленински районне кӗрет. Ҫапла. Сирӗн, ман шутпа, ҫав Ленински райончи пӗр участока суйласа илме, ну, Ленинский ТИКе парас пулать, территориальной комиссине парас пулать. Е эсӗр хӑвӑр ӗҫлетӗр, ӗҫри вырӑнти органсем сире тӑратма пултараҫҫӗ, прокладное собрание ӗҫченӗсем, е пӗр-пӗр парти сире сирӗн кандидатура тӑратма пултарать. Ҫав парти членӗ пулма кирлӗ мар. Ҫавӑнпа та нумай партисем активлӑ, сирӗн пек активлӑ граждан ҫамрӑксене шыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа пирӗн калас пулать, эпир ҫамрӑксене кӗтетпӗр. Аслӑ ҫынсем те комиссирен май, но ҫамрӑксемсӗр пулмасть. Мӗншӗн тесен ҫав ӗҫлени опытне, ҫӗнӗлӗхсене ҫамрӑксем вӑйлӑрах или самантсене частарах, ну, хӑвӑрттарах вӗсен ӗҫлеме пулать. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, чӑннипех те хамӑр граждан тивӗҫне пирӗн пурнӑҫламаллах, ҫавӑнпа та эпир сире ыйтатпӑр ҫак кунсенче сасӑлав лапамӗсене ҫитсе килмешкӗн сирӗн те васкамалла халӗ, эпир пӗлнӗ тӑрӑх. Сасӑлав 8 сехетре пуҫланать. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир сире суйлава хутшӑнма чӗнетпӗр. Виҫӗ кун хушшинче саккӑрпа, ирхине саккӑрпа каҫпа саккӑрччен суйлав участкинче сире кӗтетпӗр. Ну, мӗнех, апла пулсассӑн эпир сире ӑнӑҫу сунатпӑр. Йӗркеллӗ иртсе кайччӑр ҫак кунсем. Сасӑлав тивӗҫлӗ иртсе кайтӑр, тивӗҫлӗ шайра пултӑр. Сывлӑх сунас килет тата паллах чи кирли. Тавтапуҫ. Сире ӑнӑҫу. Сире те сывлӑх. Ну, мӗне хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир халӗ илемлӗ юрӑ итлесе киленӗпӗр. Тепӗр хут пурне те, пурне те ырӑ кун сунатпӑр та пирӗн хӑнана вӑхӑт тупса килнӗшӗн тав тӑватпӑр. Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ та хаваслӑ ир, хаклӑ телекуракансем, сывлӑх сунатпӑр сире, ӑсататпӑр хамӑрӑн ӑшӑ салама сирӗн пата. Сирӗнпе пӗрле шӑпах та Ирина Лампасова. Тата Алексей Иванов. Кӗрхи кун кӗлтеллӗ, ҫурхи кун ҫеҫкеллӗ теҫҫӗ. Ҫумӑрӗ ҫусан та, ҫанталӑкӗ сивӗтсен те кӗрхи кун ман шутпа пурпӗрех илемлӗ. Илемлӗ те шӑпах та кашни килте, кашнин килӗнче ырлӑх хуҫалантӑр, ӑшӑлӑх хуҫалантӑр тата юрату яланах пӗрле сирӗнпе пултӑр. Чӑнах та, чунри хӗвеле сӳнтерме ан пар пӗр самантлӑха та, парнелӗр ӑна. Пӗр-пӗрне ӑшӑ сӑмах каласа та ӑшӑтма пултарӑр кӗрхи кун. Паян авӑн уйӑхӗн 17-мӗшӗ. Эрнекун ӗҫлӗ эрнене вӗҫлесе пыратпӑр та канмалли кунсене майӗпен-ерипен кӗтсе илетпӗр. Паян питӗ пӗлтерӗшлӗ паллӑ кун. Тата уяв, уявпа сана шӑпах та, Ирина, саламлатӑп. Уявӗ шӑпах та эрнекун пулсассӑн эрне вӗҫленнине пӗрремӗшӗ пӗлтерет ӗнтӗ. Тата унсӑр пуҫне суйлав кунӗсем пуҫланаҫҫӗ ҫапла-и-ха? Авӑн уйӑхӗн 17, 18, 19-мӗшӗсенче эпир суйлава ҫитӗпӗр. Эсӗ те, эпӗ те, пирӗн хаклӑ телекуравҫӑсем те. Раҫҫей шайӗнче Патшалӑх Думин депутачӗсене суйлӑпӑр, Чӑваш Енре Патшалӑх Канашӗн йышне йӗркелӗпӗр. Ирина, эсӗ хӑв астӑватӑн-и пӗрремӗш хут суйлава мӗнле кайнине, мӗнле кӑмӑл-туйӑмсемпе тата мӗнле самантсем пӗрремӗшех аса килеҫҫӗ тен? Астӑватӑп паянхи кун пекех питӗ кӗтнӗччӗ ҫак куна. Пӗлетни мӗншӗн? Парнесемшӗн. Тата тепӗр тесен, мӗншӗн тесессӗн эсӗ тулли пурнӑҫ ҫулне кӗнине пӗлтерет. Мӗншӗн тесен 18 тултарсассӑн аслӑ ҫын пурнӑҫне кӗретӗн ҫапла-ха. Чӑнах та, Алексей, астӑватӑп. Тулли кӑмӑлпа эпӗ ҫитрӗм суйлав лапамне, хамӑн сасса пӗлтертӗм, граждан тивӗҫне пурнӑҫларӑм. Ун хыҫҫӑнах вара кашнинчех тулли кӑмӑлпа ҫитсе хамӑн шухӑша пӗлтеретӗп. Вӑрттӑнлӑха уҫса пар-ха пӗрремӗш парне мӗнле парне пулчӗ? Асра юлчӗ? Астӑватӑп. Астӑвасса ун чухне хитре кӑна блокнот пачӗҫ, ручка пачӗҫ. Тата халь ӗнтӗ пӗтӗмпех астумастӑп, но ҫав парнесем те маншӑн питӗ пӗлтерӗшлӗччӗ. Шӑпах та асра юлас ҫапла вӗт-ха. Чӑнах та паянхи кун та асра юлтӑр сирӗн хаклӑ тӑванӑмӑрсем, юлташӑмӑрсем, ентешсемпе йӑхташсем. Тата мӗнпе паллӑ-ши паянхи кун авӑн уйӑхӗн 17-мӗшӗ? Пӗлер-ха апла пулсассӑн. Халех пӗлӗпӗр. Паян пациент хӑрушсӑрлӑхӗн халӑхсем хушшинчи кунӗ. 1857 ҫулта Украина сӑвӑҫи Тарас Шевченко ҫул ҫӳревпе Атӑл тӑрӑх аннӑ майӑн Шупашкарта чарӑннӑ. 1922 ҫулта Совет радиовещанийӗ ҫуралнӑ кун Шупашкарта тата Улатӑрта пурӑнакансем пӗрремӗш хутчен концерт итленӗ. 1939 ҫулта Чӑваш таврапӗлӳ музейӗнче Чӑваш патшалӑх галерейине йӗркеленӗ. 1939 ҫултах автомобиль транспорчӗн управленине никӗсленӗ. 1951 ҫулта Чӑваш вӑрманӗ трест йӗркеленнӗ. 1984 ҫулта тӗп хулара Шупашкар универсам уҫӑлнӑ. 2014 ҫулта Ҫӗнӗ Шупашкарта футбол стадионӗ хута кайнӑ. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Уйкасра Раҫҫей Федерацийӗн культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Михаил Белов ҫыравҫӑ ҫуралнӑ. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Малти Ишекре Раҫҫей Федерацийӗн культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ чӑваш халӑх ӳнерҫи Праски Витти кун ҫути курнӑ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Куснарпуҫра ҫар ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ, Раҫҫей Федерацийӗн аслӑ шкулӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Иван Николаев полковник ҫут тӗнчене килнӗ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Еншикре экономика ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ, Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Гурий Ахмеев профессор ҫуралнӑ. Вӑрмарта эндокринолог, Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ, Раҫҫейӗн сывлӑха сыхлас ӗҫ отличникӗ, медицина ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ Игорь Мадянов кун ҫути курнӑ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Лӗпсерте Чӑваш Ен культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Петр Львов куҫаруҫӑ, ҫыравҫӑ ҫут тӗнчене килнӗ. Акӑ шӑпах та пӗлтӗмӗр, мӗнле кун паян, мӗнпе паллӑ паянхи кун. Ирина, эсӗ каласа патӑн ӗнтӗ, нумаях пулмасть эсир региона ҫитсе килтӗр, регионсене тухма юрататӑн. Эсӗ чӑвашсемпе тӗл пулма, чӑвашсемпе калаҫма, вӗсен пурнӑҫне тӗпчемешкӗн, интервьюсем илмешкӗн, радиора вӗсен пурнӑҫне ҫутатмашкӑн. Нумаях пулмасть Самар тӑрӑхне кайса килтӗм терӗн. Мӗнлерех пурӑнаҫ-ха пирӗн? чӑвашсем Самар тӑрӑхӗнче. Тӗрӗсех, Алексей, санпа килӗшетӗп. Инҫете аякка кайсассӑн, чӑвашсемпе тӗл пулсассӑн тӑвансене курнӑ пекех. Вӗсемпе калаҫатӑн та тӑванпа калаҫнӑ пекех. Ҫак кунсенче нумай пулмасть эпир Чӑваш Ен делегацийӗпе ҫитсе килтӗмӗр Самара тӑрӑхне, Самара хулине. Кунта чаплӑ халӑхсен туслӑх паркӗ, этнокомплекс паркӗ уҫрӗҫ. 20 халӑх ҫурчӗ, тӗрлӗ халӑх ҫыннин ҫурчӗ. Унта ӗнтӗ чӑвашсен ҫурчӗ те пур, вырӑссен, белоруссен, ытти-ытти халӑх ҫыннисен ҫурчӗсем. Тӗлӗнмелле чаплӑ проект хатӗрленӗ. 2016 ҫултах ҫак ӗҫпе тӑрӑшма пуҫланӑ. Тинех ӗнтӗ 2021 ҫулта хута ячӗҫ, кӑтартрӗҫ, ҫак парка уҫрӗҫ. Тӗлӗнмелле чаплӑ пысӑк уяв пулса иртрӗ. Апла пулсассӑн эсӗ палӑртрӑн, кашни халӑхӑн хӑйне май кил-ҫурчӗсем пур тесе, хӑйсен картишӗсем пур тесе. Чӑвашӑн картишӗ мӗнпе ыттисенчен уйрӑлса тӑрать? Алексей, ман малтанах палӑртса хӑварас килет ӗнтӗ. Чӑнах та эпир ытти халӑх йӑли-йӗркине, культурине ытларах юрӑ-ташӑ урлӑ пӗлме хӑнӑхнӑ ҫапла вӗт-ха. Кунта вара кашни халӑх ҫуртне кӗрет ӗнтӗ. Ытларах та ӑшӑрах, лайӑхрах вӗсем кӗтсе илеҫҫӗ, хӑйсен йӑли-йӗркипе паллаштараҫҫӗ. Унта ларатӑн та пӑхатӑн, килӗнче мӗн ӑҫта вырнаҫнӑ, ӑҫта мӗн хунӑ, пӗтӗмпех яр уҫҫӑн курӑнса тӑрать. Ҫак ман шутпа тата витӗмлӗрех, тата чаплӑрах пулса тухать те. Тен, унта аякра пулнӑран, ытти халӑхсемпе кил-ҫуртсене курнӑран, чӑваш кил-ҫурчӗ уйрӑмах унта пулнӑран, аякра пулнӑран вӑл тӑван килтипе хӑйӗн ӑшшине урӑхларах кӑтартса парать. Тен, ҫавӑнпа пулӗ уйрӑлса тӑрать пулӗ. Паллах, чӑвашсен кил-ҫурчӗ те мана питӗ кӑмӑла кайрӗ. Эп ҫынсенчен те ыйтса пӗлтӗм. Мӗнлерех тесе, кӑмӑла каять тесе ҫав тери чӑнах та питӗ тӗплӗ йӑлтах пурнӑҫланӑ. Пӗлместӗп, мӗнле майпа шыраса тупнӑ йӑлтах. Ҫапах та ҫав тери лайӑх, пӗтӗмпех чипер пулса тухнӑ. Унсӑр пуҫне каласа хӑвармалла, ҫак уява Комсомольски районӗнчи Каҫал халӑх фольклор ушкӑнӗ те ҫитрӗ. Вӗсем вара парнепе ҫитнӗ, парне илсе пынӑ, арча илсе пынӑ. О, мӗнле кӑмӑллӑ. Ҫак парне те ман шутпа питӗ пӗлтерӗшлӗ пулчӗ. Апла пулсан чӑваш картишӗ арчапа тулчӗ пӗтӗмпех мӗнле ҫи-пуҫ тата ытти япаласем кирлӗ пӗтӗмпех тулли картиш ҫапла-и? Пӗтӗмпех вырнаҫнӑ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Енӗн паллӑ ҫыннисен сӑнӳкерчӗкӗсене те вырнаҫтарнӑ, вӗсем пирки те ҫырса кӑтартнӑ. Ҫавӑнпа та кӗрсессӗн пӗтӗмпех паллашма, пӗтӗмпех вуласа пӗлме тата ыйтса пӗлме те пулать. Апла пулсан ҫитес вӑхӑтра, тен, ҫитсе те курӑпӑр. Тата хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, ҫӑлтӑрсем мӗн пирки пӑшӑлтатаҫҫӗ-ши, мӗн пирки пӗлтереҫҫӗ-ши, кун пирки те пирӗн питӗ пӗлес килет, сире те пӗлтерес килет. Пӗлер-ха, мӗнле унта паян? Сурӑхсем. Паянхи кун ырӑ туйӑмсем ҫеҫ илсе килет. Тен, ҫӗнӗ хыпарсем те туссемпе тӑвансенчен пулӑшу илетӗр. Ҫумри ҫынсем патне тимлӗрех пулӑр. Вӑкӑрсем. Вӑкӑрсен паян пухӑннӑ е малтан калаҫса татӑлнӑ ӗҫсене туса пӗтермелле. Йывӑрлӑхсем пулма пултараҫҫӗ. Пулӑшу ыйтма ан хӑрӑр, хуравсене йышӑнма ан васкӑр. Йӗкӗрешсем, кунӑн пӗрремӗш пайӗ сирӗн вӑй-хала тата чун сулӑнӑвне ҫирӗп ӗненме пулӑшӗ. Ҫывӑх ҫынсем сире пӗтӗм вӑйран пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа кирек мӗнле инкеке те ҫӑмӑллӑн ирттерсе яратӑр. Ҫӗнӗ паллашусенчен пӑрӑнмалла. Раксем, сирӗн ӗнер шутласа хунӑ шухӑшсемпе плансене пурнӑҫламалли ӑнӑҫлӑ тапхӑр пуҫланать. Паянхи кун ӗҫ-хӗлӗн формипе сферине тата ҫемьери ҫыхӑнусене улӑштарма лайӑх. Ирхине ҫанталӑк япӑх пулсан тӗлӗксем пурнӑҫланма пултараҫҫӗ. Арӑслансем, ҫӗнӗрен шанӑҫ ҫуралма пултарать, сирӗн пурнӑҫ потенциалӗ ӳсет, хастарлӑхпа шанчӑклӑх ӗҫре пулӑшса пыраҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире ҫав тери лайӑх пулӑшаҫҫӗ, ҫавӑнпа пур ӗҫ те тӳрех пурнӑҫланать. Бюджет сферинче ӗҫлекенсен ҫӗнӗ шая хӑпарма май пулӗ. Хӗрсем, сирӗн паян пӗтӗм ӗҫе асӑрханса васкамасӑр тумалла. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене тимлӗ ертсе пымалла. Пысӑк япаласем ан туянӑр тата тытма пултарайман сӑмаха ан парӑр. Тен, паянхи кун эсир тӑвансемпе е ҫывӑх ҫынсемпе ҫыхӑннӑ савӑнӑҫлӑ хыпарсем пӗлетӗр. Тарасасем, паян эсир шутласа хуман япаласем ҫине укҫа пӗтеретӗр, ӑнсӑртран таҫта кайса килмелли тупӑнӗ. Арҫын тарасасен евӗклӗхпе усӑллӑ япаласем хушшинче суйлав тумалла. Тӗрӗс суйласа илни пурнӑҫа ҫӗнӗлӗхсем илсе килет, ӑнӑҫу пысӑкланать. Скорпионсем, сирӗн вӑй-хӑват паян ытлашшипех. Профессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе явмашкӑн нумай вӑхӑт ирттеретӗр. Йывӑр туйӑмсене пула вӑрах чирсем ҫивӗчленес хӑрушлӑх ӳсет. Кунӑн пӗрремӗш пайӗнче плансем пӑсӑлма пултараҫҫӗ. Ухӑҫсем, сирӗн патӑра анӑҫлӑх, майлӑ вӑхӑт суйласа илсе ытти ҫынна эсир тӗрӗс пулнине ӗнентерсен ҫеҫ килет. Пӗтӗм вӑй-хала хурса ӗҫе туса пӗтерме ан тӑрӑшӑр, анчах та ҫынсенчен пулӑшу кӗтсе лармалла мар, хӑвӑр шалти туйӑма шанӑр. Ту качакисем. Паянхи кун сирӗн пурнӑҫа тӗрлӗ тӗлпулусемпе ҫӗнӗ паллашусем илсе килет. Пултарулӑх енӗпе ӗҫлекенсен шалти канӑҫлӑха кӑтартма май пулать. Хӑвӑрӑн шухӑшсене тӗплӗнрех уҫса кӑтартӑр. Ҫӑлтӑрсем уҫӑ сывлӑшра уҫӑлса ҫӳреме сӗнеҫҫӗ. Ҫакӑ сире иккӗленӳсене ҫӗнтерме пулӑшать. Шыв тӑкансем. Паян пур чӑрмава та вӑй хурса ҫеҫ ирттерсе яма пулать. Хӗрарӑмсене интереслӗ тӗлпулу кӗтет. Тен, ҫӗнӗ роман ҫуралать е малтанхи ҫӗнӗрен пуҫланать. Арҫынсене кивӗ парӑмсем е юлашки кунсенче татса паман йывӑрлӑхсем хӑйсем пирки аса илтерӗҫ. Пулӑсем. Сирӗн паян нумай вӑхӑт шухӑшласа ҫӳренӗ ӗмӗтсене пурнӑҫламалли кун. Ӗҫсене ерипен тусассӑн пӗтӗмпех пулса пырать, пурнӑҫа улшӑнусем пырса кӗреҫҫӗ. Кунӑн иккӗмӗш пайӗнче вӑхӑта ҫывӑх ҫынсемпе пӗрле ирттерӗр. Акӑ ҫӑлтӑрсем иккен мӗнсене пире уйрӑмах маншӑн сурӑх палли интереслӗ пулчӗ. Мӗншӗн тесессӗн хам сурӑх паллипе ҫуралнӑ. Шӑпах та паян питӗ ӑнӑҫлӑ кун теҫ, савӑнмалла кӑна теҫ, ӗҫлемелле те, ӗҫлемелле теҫ палӑртаҫ. Ҫӳрен каска якалӑн теҫҫӗ, выртан каска мӑкалӑн теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та нумай чухне хамӑртан та килет пулӗ. Хамӑр пӗр вырӑнта ларманнинчен, пӗрмаях малла та малла утнинчен, тӑрӑшнинчен. Тата шӑпах та кун мӗнле пуҫланасси шӑпах та ирхине мӗнле пуҫланнинчен килет. Мӗнле тӑратӑн, мӗнле кӑмӑлпа пуҫлатӑн. Енчен те кровать ҫине тӑрсассӑн такӑна пуҫларӑн пулсассӑн, пӗрре такӑнтӑн пулсассӑн, кунӗпех такӑнма пултаратӑн. Ҫавӑнпа та асӑрхануллӑ пулмалла, тен, вӗҫсе кайма та пулать. Эсӗ вара хӑш ураран вӑрантӑн паян? Хӑш ураран тӑтӑн? Паян, тен, иккӗшне те харӑс пусрӑм, астумастӑп. Анчах та питӗ кӑмӑллӑ, йӗркеллӗ. Ҫавӑнпа та енчен те кӑмӑлӗ пулман пулсан курӑнатчӗ ӗнтӗ телекуракансене йӗркелле пулнӑ. Санӑн вара, Ирина, мӗнлерех пулчӗ? Эпӗ те паян тулли кӑмӑлпах вӑрантӑм, васкасах сирӗн пата ҫитрӗм. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, сана курма та эпӗ питӗ хавас, Алексей. Паян ӗнтӗ эпир пӗрремӗш хут санпа пӗрле эфира тухрӑмӑр, тӳрӗ эфира. Ку та ман шутпа асра юлмалли самант пулӗ. Паллах, питӗ кӑмӑллӑ. Эсӗ вара, Ирина, куратӑп, питӗ хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмлӑ. Телекуракансене тенӗ сӗнӳ паратӑн мӗнлерех ире пуҫламалла хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа ирттермешкӗн куна? Пӗлетӗн, Алексей, ҫак кунсенче ман пата шӑнкӑрав ҫитрӗ. Пӗр хӗрарӑм шӑнкӑравлать. Ятне шел пулин те халӗ асӑнса юлаймарӑм. Вӑл калать, ирхине тӑрсассӑн питӗ хускану тӑвас килет. Хускану валли вара илемлӗ юрӑ кирлӗ тет. Ир пулсан кӑларӑмра хаваслӑ юрӑсем парнелӗр-ха тет. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ман шутпа шӑпах та илемлӗ юрӑ-кӗвӗ пулӑшать те вӑранса ҫитмешкӗн. Мана, паллах, эпӗ мӗн пулӑшать ирхине тӑрсассӑн вӑранатӑп та куҫа уҫатӑп та, ура ҫине тӑратӑп та, эпӗ утатӑп, эпӗ чупма пултаратӑп, эпӗ куратӑп. Эпӗ сывлатӑп. Ҫапла. Ҫакӑ вӑл чӑннипех те кашни куна кӗтсе илме пулӑшать те. Ҫавӑнпа та ан чирлӗр, сывлӑхлӑ пулӑр тесе калас килет хисеплӗ тӑвансене. Ҫак самантра пирӗнпе пӗрле вӑхӑт ирттерекенсене, ирхи кӑмӑла ҫӗклекенсене. Тата калаҫу, калаҫӑва таврӑннӑ май шӑпах та палӑртрӑмӑр ӗнтӗ регионсенче пирӗн чӑвашсем мӗнле пурӑнаҫ тесе Самар тӑрӑхӗнче. Ҫакӑн пек, Ирина, мӗнле шутлатӑн, кашни регионтах кирлӗ ҫакӑн пек картишсем кашни халӑхӑн мӗнлерех шутлатӑн? Пирӗн Чӑваш Енре тен ҫакӑн пеккине анлӑлатсассӑн, сарсассӑн мӗнлерех? Ҫапла, Алексей, этнокультура паркӗ терӗмӗр, этнокомплекс ҫакнашкал уҫрӗҫ Самар тӑрӑхӗнче питӗ сумлӑ хӑнасем те килчӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн администраци президент Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн администрацийӗн ертӳҫин ҫумӗ Магомед Салам Магомедов та пулчӗ унта, Мускаврана ҫитрӗ. Ҫавӑн пекех Самар кӗпӗрнаторӗ те Дмитрий Азаров пулчӗ. Ман шутпа, ҫакнашкал этнопарксем пулсассӑн питӗ лайӑх пулмалла, анчах та ун пек парксем уҫмашкӑн ҫав тери нумай укҫа кирлӗ. Ҫак Самара хулинче те пӗр усламҫӑ хӑйӗн укҫине хывнӑ. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх 700 миллиона яхӑн. Патшалӑх укҫа-тенкинчен мар. Ҫак ҫын хӑй тӑрӑшнипе. Ҫакӑн пек ҫынсем пурри вӑл ман шутпа чӑнах та мӑнаҫлантарать, савӑнтарать. Вӑл вӗт-ха хӑйӗншӗн мар, халӑхшӑн ҫак ӗҫе пурнӑҫлама пултарнӑ. Ҫавӑнпа та питӗ тӗлӗнсех килтӗмӗр эпир хамӑр та. Паллах, пирӗн Шупашкарта та тен пулӗ ҫитес вӑхӑтра, мӗншӗн тесен туслӑх ҫурчӗпе юнашарах вӑрманӗ те пур, ятарлӑ ячӗ те пур ун, туслӑх паркӗ ятлӑ тесе ҫирӗплетнӗ унта. Ҫӗнетеҫӗн те пӗтӗмпех паркне илемлӗ ҫутӑсем тата ҫулсем сараҫҫӗ. Тен, ҫитес вӑхӑтра ҫавӑн пек тӗрлӗ интереслӗ, кӑткӑслӑ ҫавӑн пек лапамсем те, парксем те пирӗн те Шупашкарта пулӗҫ, ытти халӑхсемпе те паллашма май килӗ. Ҫапла эпир пӗр тӳпе айӗнчех пурӑнатпӑр, пӗр хӗвел ӑшшипе хӑшӑнатпӑр, ҫавӑнпа та тӗрлӗ халӑх тӗнчере пулсассӑн та пирӗн туслӑ пурӑнмалла. Ҫакӑн пек парксем вара пирӗн туслӑха татах та ҫирӗплетсе пыма пултарӗҫ. Мӗнех, Алексей, паян тепӗр хут пӗлтеретпӗр суйлав пуҫланчӗ. Суйлав участокӗсем хӑйӗн ӗҫне тытӑнӗҫ кӗҫех-кӗҫех. Ҫавӑнпа та, хисеплӗ телекуравҫӑсем, тепӗр хут эпир сире суйлав участокӗсене ҫитсе килме ыйтасшӑн. Тата уявпа сире, паллах, саламлатпӑр. Эрне кун ҫитсе килнӗ ятпа камӑн кану кунӗсем пуҫланаҫҫӗ. Уяв пуҫланнӑ май тата ытти суйлав пуҫланнӑ май суйлав участокӗсене ҫитсе курма сире сӗнетпӗр. Мӗнех тата эпир Иринӑпа сире, паллах, ҫитес кунсенче тата паянхи куна хаваслӑ ирттерме хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм сунатпӑр. Сирӗн пурнӑҫ кӗнекине паян чи ырри ҫеҫ ҫырӑнтӑр, лайӑх пулӑмсемпе асра юлтӑр авӑн уйӑхӗн 17-мӗшӗ эрнекун. Эпир паянлӑха сыв пулашатпӑр, пурне те, пурне те телей тата ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Ӑнӑҫу сире! Аван-и савнӑ ҫыннӑмсем, ытарайми тӑванӑмсем, сире курсан чӗрем юрлать, телей ҫуначӗ хушӑнать. Тӑван пурнать тӑванпала, мӗн авалтан йӗрки ҫапла. Эпир пурте пӗр тымартан, йӑлтах пайларӗ ҫурмаран. Тӑван пурнать тӑванпала, мӗн авалтан йӗрки ҫапла. Эпир пурте пӗр тымартан, йӑлтах пайларӗ ҫурмаран. Хирте ӳсет хитре чечек, чипер эсир те ҫавӑн пек. Хакли кам пур-ши сирӗнтен, упрасчӗ туслӑха куллен. Тӑван пурнать тӑванпала, мӗн авалтан йӗрки ҫапла. Эпир пурте пӗр тымартан, йӑлтах пайларӗ ҫурмаран. Кун ҫул килет пӗрре.